Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Nazirin, Dec Bidec TV sóinna, fúnoinna, bái boin beggúnore salam ar dua. Nazirin, aziya ze doros loi onorar sámne aiccí, ibá óilde Silsilatud Durusil Yaumiyar 40 nombor doros. Aziyar unwan óilde Masailu fit Tahara. 39 nombor dorosor moidde kissú tahárotor masail ól boyan gorá giyé. Ei 40 nombor dorosor moidde tahárotor kissú masail ólore boyan gorá zar. Ei dorosor moidde sairgúa hádis pec gorá zar. Ei sairó hádisottú tahárotor kissú masail ól, istinbat masail ól buzá za. Foila nombor hádis, zibá Hozrote Aisha rodiyallahu taala anhattú rewayet asé, an Aishata rodiyallahu taala anha qalat fil maniyyi, kuntu afruku min saubi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan fayusalli fihi, akhrajahu Muslim. Imam Muslim rahimahullah nizor kitabor moidde ainné de uggúa hádis, ziyar moidde Hozrote Aisha rodiyallahu taala anha e hotá boyan gorédde, kuntu afrukuhu min saubi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Añí Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hoorottú moni, yani birjo, monire moñçiyóre eibábe saf goittám. Fayusalli fihi, yar fore Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam ei hoor iyanor moidde nomaz adai goittó. Tóile e hádisottú buzá zadde moni, birjo, zibár dara gusól wajib ó, ze faní neelile insánottú gusól wajib ó, ei ibá fuana obostát zodi honikka hooror moidde faiyé de óile, iyanore oñçiyóre saf gorí félle ói zaiboi. Ehón moni fak na nafak, ei befare ulama ólor beci ektelaf asé. Hanabala, Cafi óle inore fak hoiyé. Hás gorí Hanifi mazhabor moidde hotá zikir gorá giyé de, moni zodi fuana ódde óile, ettor moidde iyanore oñçiyóre saf goríle ói zaiboi, dua no foribó. Ar biza óile dua foribó. In ói dec ólor hotá, ze dec ólor moidde manúic beci mozbut ó, itarar birjo beci góno ó. Borre Sogiror moidde manúic ólor endilla takotwar manúic ól nai. Ei dec ólor moidde, añára ze dec ólor moidde táki, ei dec ólor moidde honó manúicor moni birjo neille de, ehtelam óiye de hoi faille ratiya, sokale aiyóre longi biza fade, endilla óle oñçiyóre loi feli fare de, endilla fuana birjo honikkar hooror moidde acá gorí fa no za. Ei hísabe yián hoó no fare. Birjo fak ne nafak, ei befare ulama ólor beci ektelaf ól asé. Kissú hoiyé de fak, há, mustakzir. Hósara mikká zendilla niki cíin edde seb. Cíin edde seb lettua zendilla niki hósara mikká cók lage, kintu fak. In zodi honikkar hoorot boijje de óile, nakor cíin, bolgom, seb zodi honikkar hoorot boijje de óile, iyanor dara nafak no óibo. Ar uggúa hádis, zibá Hozrote Abdullah ibne Abbas rodiyallahu anhumattú rewayet asé, an Ibne Abbas rodiyallahu anhuma, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yagtasilu bifadli Maimuna rodiyallahu taala anha, akhrajahu Muslim. Ei hádisor moidde Hozrote Abdullah ibne Abbas rodiyallahu taala anhuma e hotá nokol gorédde, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hámica Hozrote Ummul Muminin Maimuna rodiyallahu taala anhar baki faní loiyóre, gusól goijjá faní loiyóre, janabotor gusól goittó de, ei baltir moidde ba bortonor moidde faní basi zaito de, faní hín loiyóre ki goittó? Gusól formaito. Tóile ei hádisottú yián buzá giyé de ki, maiyafuaindor baki estemal goijjá fanír moidde kissú basi táki gilé, hín loiyóre ki gorí fare? Gusól gorí fare, taharot hásil gorí fare. Tesara hádis, zibá Hozrote Abi Qatada rodiyallahu taala anhuttú rewayet asé, an Abi Qatada rodiyallahu taala anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala fil hirrati. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam bilair befare ercad formaiye, "Innaha laysat binajasin." E bilai zin asé, in nafak no. "Innama hiya minat tawafina alaikum." Ode in tuáñrar góror hádem ólor bútottu. Tawwafun mani khadamul bait, góror hádem ólor bútottu en hoiyé. Ene bilai hoóde iín nafak no, tuáñrar góror hádem ólor bútottu, iínoré góror hádem hísabe cúmar gorá zaibou. Ibá Sunane Tirmizi edde Sunane Abi Dawudor moiddé ana giyé de uggwá hádis. Cóuti hádis óilde, عن أنس رضي الله عنه قال: قدم أناس من أكل أو أرينة. Anas bin Malik rodiyallahu taala anhu formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror moiddé kobilaye Ukal ba kobilaye Urainar kissú manúic ól aiccé, Islam kobul goijjé. فاستحووا المدينة. Ítarattú Modina namuafek óiye. Oinno hádis ólor moiddé zikir goijjé de asé, ítara ei gram ólor moiddé tákibar ubbác taráttu nái, en hoiyóre cekayot goijjé. Yáni Modina taráttu bála no lar. أي مرضوا. Ítara biyaramma mikká óigiyoi. Ítarattu Modinar mahól, abaháwa muafek noór, ziyánor duara biyaramma óiye. فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بلقاح. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam zakator uñth ólor dolottú taráre dud háibolla hoiyóre ejazot diyé. وأن يشربوا من أبوالها وألبانها. Ei dabai hísabe, biyaramor dabai hísabe Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame uñthor fecab edde uñthor dud háibolla buli, fan goríbolla buli hókum diyé. Biyaramor dabai hísabe ítarare, yáni kobilaye Ukal ba kobilaye Urainar manúic zará Islam kobul goittó aiccé, ítarare zakator uñth ól zará asé, ó zakator uñth zun asé, íinottú tuáñra ki hoógoi? Dud ó hoógoi, íinor fecab ó hoógoi, biyaram cefa óibolla buli. Tóile e hotáttu yián buzá giyé de, endilla háram jinis fecab zorurotor somot zodi hono mutakhassis, specialist, hono dhaktore zodi ki goijjé de óile, hókum diyé de óile, tóile endilla najayez jinis íin ó dabailla buli estemal gorí faribó. Yar fore lamba kissá asé, ítara zakator uñth ólottú dud hár, mut hár, ibá tará estemal goitté goitté bála óiye. Yar fore zakator uñth soroinna rahál zará asé, guruf fuain ólore kotol goríyore giyói. Yar fore ítarare Allar nobiye tuaiyore aníbo, házir goríbolla hókum diyé, házir gorí, yar fore ítarare át théng haçi diyé, sukkána gorí diyé, roidor moiddé rakí diyé, tará faní dibolla hoiyé, faní diya no za, endilla lamba hádis asé. Muktasar ei hádis ólor torjoma óilde, córiyotor normi, asani edde udarota, córiyot ze asan ar córiyot beci wosi, e hotar forisoy óilde yián, ne córiyote endilla kissú jinis ziínottú manúic ól basonnán muckil, ar ba iín manúic ólottú beci zorurot, iínore mubah gorí diyé. Yiánor mesal óilde, zendilla niki uoror hádis ólor moiddé zikir gora giyé, zendilla niki foila hádisor moiddé monir befare hotá hoó giyé. Sáhaba keram ólor zomanar moiddé, Allar nobir zomanar moiddé hoor suor beci hom accíl, ítarattú moni, iínottú basa beci muckil accíl. Étolla ei befare fuana óile iínore oñçiyóre saf gorí félle asan ói zaibo en hoiyé. Dusra hádisor moiddé endilla fanir beci killot accíl ei zomanar moiddé. Ehón zodi ek baltittú bouwe gusól goille, e balti íbar faní zodi ar iín estemal gorí no fare de óile, yián muckil óibo, étolla yiánore asan gorí diyé. Tesra hádisor moiddé bilair befare, bilai hoóde iín góror moiddé táke, iínottú basonnán beci muckil. Bilaiye uón moiddé muk golai der, iót iín golai der, uón, tóile bilair háiya, bilair súiya, iín ki buli hoiyé? Jayez buli hoiyé. Endilla zorurot foille najayez jinisore yó dabai hísabe estemal gorí fare de, yián e uoror hádis ólottú buzá giyé. Te e hádis ólottú hoekkán faida buzá zar, ziyán bittartib boyan gora giyé. Ek nombor, moni manúicor birjo, moni ze fak, yiánor hotá hoó giyé. Yián zodiyo Cáfi mazhab edde Hambali mazhab olar rai. Hanifi mazhabor moiddé fak birjo zodi fuana óile, ettor moiddé iínore oñçile, oñçiyóre fálai dile, zendilla niki oinno hosra ól oñçi fálai dile fak óibo, biza táile dua foribo. Dui nombor faida óilde, maiyafuar gusól goijjá, estemal goijjá fanittu morotfua ze gusól goronnán jayez, e hotá buzá giyé. Tesra faida óilde, Bilaiye ze jinis ólore háiye ba zentú faní háiye, hána háiye, ei hána iín fak, faní iín fak táibo, e hotá buzá giyé. Bilai hoóde iín góror moidde hádem hísabe gúrat táade hodún jinis, ziínottú basón nan muckil de étolla córiyote asan gorí diyé. Sair nombor faida óilde, ze januar ólor gusso há za, ei januar ólor fecáb, faihána, gubor ar mukór leiccó, iín ze fak, e hotá yián hádis ólottú buzá giyé. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore Kuran hádis mutabek amol goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa